Mejuah-juah. Shalom, salam sehat. Hai Pendeta, Raras. Shalom, mejuah-juah. Shalom. Shalom, mejuah-juah, salam sehat. Shalom, Pak Pendeta. Kami keluarga Bapa Kinaya Milala ngucapken mbue bujur i bas pelayanndu Kaka Pendeta ras pe Naras, i bas kam melayani i bas Runggun Denpasar enda, enggo melala mereken pedah-pedah ajar-ajar man kami sada keluarga. Janah pe kami mindo maaf adi lit salah ntah pe perbuatan si la mengenaken man kam. Enda kari ola babaku kuingan si mbaru, tapi la ingan saja i jenda, janah buat saja hikmatna saja. Janah kami pe ertoto man kam Kakak Pendeta ras pe Naras, i ja i bas pelayanan si mbaru, tetap ipasi-pasi Dibata. Saben hari mungkin tambahan bas Mama Kinaya. Naras, di mana pun pelayanan yang baru, menjadi berkat di tempat. Pendeta Naras juga tetap semangat, Pendeta, pelayanan Pendeta. Bujur. Terima kasih untuk kebersamaan kita selama ini. Kami sekeluarga berharap kalau ada yang tidak mengena selama ini dengan kami, kiranya dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya, dan kami mengucapkan selamat bertugas di tempat yang baru. Tuhan Yesus memberkati. Kami keluarga Pertua Emeritus Bapa Loi Pandia, ikataken kami melala bujur man bandu, kam pendeta kami, erlikasna beru Purba ras Naras, si enggo ras-ras kita melayani i tengah-tengah runggun GBKP Denpasar enda. I bas kekurangan ras kesalahen kelepaken kami, kami sekeluarga, kami mindo maaf ku kam. Selamat melayani bas ingan si mbaru. Tuhan si masu-masu kai si nisurakenndu i bas waktuna, ibereken Tuhan si termehuli. Selamat ning kami man bandu. Kami dari keluarga Bapak Adele Perangin-angin mengucapkan terima kasih atas pelayanannya untuk keluarga Naras dan juga Pendeta Erlikasna beru Purba selama melayani di GBKP Runggun Denpasar. Tak juga lupa atas semua topangan doa-doa kepada kami dan juga keluarga jemaat GBKP Runggun Denpasar. Semoga bertemu kembali dalam mejuah-juah dan selamat melayani di GBKP Runggun Graha Harapan di Bekasi. Jangan lupakan GBKP Denpasar, Kak Pendeta dan juga Bang Naras. Terima kasih. Selamat melayani di tempat yang baru, semakin diberkati, dan terima kasih buat pelayanan yang selama ini di GBKP Denpasar. Terlebih buat kami sekeluarga, atas dukungan dan supportnya selama ini. Maaf bila ada salah kata atau salah perbuatan. Terima kasih. Bujur. Bujur Pendeta, i bas pelayananndu selama 5 tahun ras-ras kita i jenda, bage pe melala kesan ras pesan enggo irasaken kami selama kita sama-sama melayani. Bage pe melala kemajuan ibahanndu, kam selama 5 tahun melayani jenda, khususna surat gerejanta enggo banci ka iurusndu. Bage pe selamat kam pagi i bas melayani ka i bas ingan si mbaru. Kami dari keluarga Bapak Allegra Depari mengucapkan terima kasih banyak kepada Pendeta Erlikasna beru Purba dan Naras Alvin Ginting atas pelayanannya selama kurang lebih 5 tahun di GBKP Runggun Denpasar. Tuhan Yesus memberkati pelayanan di tempat yang baru. Tuhan Yesus memberkati. Tak terasa, pelayanan pendeta kami ternyata sudah lewat lebih 5 tahun di sini. Dan kata orang memang waktu itu berlalu tanpa kita sadari. Jadi, bas si enda pe kataken kami bujur man bandu pendeta kami bage pe Naras, karena pelayanan-pelayanan si enggo ilakukenndu selama kam i Bali enda, bujur ikataken kami, tuhu-tuhu igejapken kami pasu-pasu i bas pelayanan-pelayanan si lakokenndu man kami kerina jematndu i bas GBKP Denpasar enda. Bujur. Doa kami agar Pendeta dan Naras sukses pelayanannya di tempat yang baru. Seh kerina sura-sura kai si nisuraken Naras ras Pendeta. Tuhan Yesus memberkati. Kami, keluarga Bapa Richard Sinulingga, ngataken bage bujur man bandu, Pendeta kami, Erli Kasna Beru Purba bage pe Naras, i ja selama enda 5 tahun, enggo ikepkepndu kami alu sabar, maka kami sekeluarga ngataken bujur, janah pe tetaplah kam jadi berkat man perpulungen si mbaru, janah pe seh sura-surandu pendeta kami ras Naras, bage pe selamat kam melayani bas ingan si mbaru. Selamat bertugas untuk Pendeta Erli Kasna Purba di tempat yang baru, GBKP Runggun Graha Harapan. Kiranya pendeta menjadi berkat, menjadi pelayan yang selalu diberkati oleh Tuhan, sehingga jemaatnya dapat bertumbuh dan selalu diberkati. Terima kasih atas pelayanannya selama ini di GBKP Runggun Denpasar. Kiranya apa yang telah kami dapatkan, apa yang pendeta arahkan kepada kami, dapat kami terapkan dalam kehidupan kami, sehingga GBKP Runggun Denpasar dapat semakin tumbuh dan baik. Terima kasih atas segalanya. Salam hangat dari kami di Purwakarta. Kami mengucapkan selamat menjalankan tugas di tempat pelayanan yang baru untuk pendeta kami dan Bang Naras. Kami sangat berkesan karena pendeta kami ini dan Bang Naras itu adalah pendeta dan Abang Naras yang mengawali kami lah sebagai orang tua yang baru. Jadi Bang Naras juga banyak mengajarkan aku sebagai Mamre, banyak memberi masukan-masukan. Begitu juga pendeta kami juga sangat komunikatif, sangat semangat dalam melayani. Semoga sukses di tempat yang baru, senantiasa Tuhan melimpahkan kesehatan dan umur yang panjang. Berjumpa lagi kita di tempat yang baru, semangat dalam melayani. Bujur. Gabriel Surbakti ngataken bujur man kam Pendeta Erli Kasna Purba, i bas pelayananndu selama enda i Runggun Denpasar. Bage pe terkhususna man kami sekeluarga, sangat kal rasaken kami perhatianndu, pedulindu man kami, bage suka pe ras duka. Kerina la banci terbalasken kami pendeta, tapi Tuhanlah si masu-masu kam sekeluarga. Bage pe tetap kam semangat, ja pe pagi itempatken bas ingan si mbaru, tetaplah kam semangat ngelayani Sri ras bage i Denpasar enda. Bage pe man kam Bang Naras pendeta, tetap kam semangat ndampingi pendeta i bas pelayanenna. Sekali nari bujur kataken kami man kam pendeta ras keluarga. Bujur ras sehat-sehat, mejuah-juah kam sekeluarga. Terima kasih buat Pendeta dan Naras. Banyak kesan dan kenangan manis yang kami rasakan selama kita bersama-sama di Runggun GBKP Denpasar. Pendeta dan Naras adalah sosok yang humble, perhatian, banyak memberikan motivasi, serta teladan yang bisa kami tiru. Kami berharap perpisahan ini bukanlah akhir dari segalanya, tidak membuat hubungan menjadi jauh. Kami juga sekeluarga mengucapkan mohon maaf bila ada kesalahan atau tindakan kami yang tidak berkenan buat Pendeta dan Naras. Selalu tersenyum, Bibi Pendeta dan Bapak. Sayang Leo, semangat Sinur Batman. Salam sehat, mejuah-juah. Kami ingin mengucapkan banyak terima kasih atas pelayanannya selama ini di GBKP Runggun Denpasar, atas kebersamaannya, atas hal-hal baik yang sudah kita jalin bersama. Semoga di chapter berikutnya, Pendeta dan Naras selalu tetap diberikan hal-hal baik dalam hidup dan selalu tetap menjadi pendeta dan Naras yang kami kasihi sama seperti selama ini. Buat kesayangan Bibi dua-duanya, Naras sama Pendeta, terima kasih buat pendampingannya. Banyak hal yang tidak bisa diceritakan satu persatu, tapi kami sekeluarga benar-benar terberkati dengan pendampingan Naras dan Pendeta. Semoga di tempat yang baru tidak akan saling melupakan. Semoga pelayanannya bertambah luar biasa, dipakai Tuhan lebih maksimal lagi, dan selalu ingat dengan Denpasar. See you very soon, kakak abang. Pendeta dan Naras, kami, keluarga pertua Bapak Kevin, mengucapkan terima kasih banyak atas pelayananndu selama ini di GBKP Runggun Denpasar. Kami merasa sangat diberkati dengan firman Tuhan yang disampaikan pendeta selama ini di dalam setiap khotbah setiap minggunya. Dan terima kasih untuk semuanya, Pendeta dan Naras, dan sehat sukacita juga di Runggun yang baru. Dari Kevin sendiri, Kevin berterima kasih karena Bibi Pendeta sendiri yang membimbing Kevin waktu belajar nawan hingga Kevin sudah jadi permata sampai sekarang. Terima kasih, banyak pelajaran yang Bibi Pendeta ajarkan ke Kevin. Dan untuk Kila Naras juga terima kasih karena Kila juga sering bertukar ilmu kepada Kevin di dalam pelayanan. Semoga ilmu-ilmu yang Kevin dapatkan juga itu bisa berkembang nantinya ke depan. Dan tentunya selama 5 tahun kebersamaan kita, banyak hal yang mungkin yang tidak berkenan yang kami lakukan, baik dari ucapan maupun tindakan. Kami mohon maaf, jangan diingat-ingat, dan anggaplah ini satu kelemahan bagi kami. Terima kasih. Aku dari Permata Denpasar ingin mengucapkan terima kasih atas pelayanan buat Bik Pendeta di GBKP Runggun Denpasar selama 5 tahun. Terima kasih juga Bibi Pendeta sudah memberikan arahan buat kami Permata Denpasar. Dan terima kasih juga, Bi, buat ayat Alkitab yang Bibi terus share di grup Permata Denpasar. Dan selamat juga bertugas, Bi, pelayanan Bibi di GBKP Graha Harapan, dan selamat sebagai terpilihnya Sekretaris Klasis Bekasi Denpasar. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Untuk Kak Pendeta dan Bang Naras, kami ucapkan selamat melayani di tempat yang baru. Kiranya Tuhan selalu memberikan kesehatan, sukacita penuh, dan selalu diberkati. Kami juga berterima kasih banyak karena sudah membimbing kami dalam pelayanan selama ini. Kami juga minta maaf jikalau kami ada salah kata maupun perbuatan yang tidak berkenan di hatinya Kak Pendeta dan Bang Naras. Doakan juga kami, anak-anak Permata dan pengurus Permata, agar kami tetap bersatu, agar kami bisa melayani seturut dengan kehendak Tuhan saja. Terima kasih. Untuk Bik Pendeta dan Naras, terima kasih atas pelayanannya di GBKP Runggun Denpasar. Terima kasih untuk kebersamaannya selama ini. Untuk Bik Pendeta, terima kasih karena sudah sabar ngajarin kami, anak-anak yang belajar ngawan, sampai kami dingawanken. Terima kasih untuk semangatnya, untuk dukungannya, untuk bimbingannya sama kami. Selamat melayani di tempat yang baru, Bik Pendeta dan Naras. Sehat-sehat selalu, Tuhan Yesus memberkati. Di sini aku, Ira Beru Sitepu, dari Permata GBKP Runggun Denpasar. Di sini aku mau ngucapin pertama-tama selamat dulu kepada Bibi Pendeta kami, Bibi Pendeta Erli Kasna Beru Purba, yang di mana Bibi sudah menjadi bagian dari pengurus Moderamen Klasis Bekasi Denpasar. Dan juga di sini aku juga mau mengucapkan banyak-banyak terima kasih buat pelayanannya selama ini, pelayanan kita selama ini khususnya di Permata GBKP Runggun Denpasar. Kami sangat senang sekali atas pelayanan dan kebersamaan selama ini. Semoga ke depannya hubungan kita tetap terjalin dengan baik. Jangan lupakan juga Permata GBKP Runggun Denpasar, Bi. Dan juga kami juga tidak akan melupakan Bibi yang sudah melayani kami di sini. Terima kasih buat dukungan, support, bimbingan, dan juga cerita-cerita yang ada selama di Permata. Semoga ke depannya pelayanan Bibi semakin baik dan Tuhan juga memberkati keluarga, juga Kila, dan sehat-sehat juga di tempat yang baru. Semoga pelayanannya ke depannya semakin sukses. Sekian. Kami mau mengucapkan terima kasih banyak buat pelayananndu selama ini bersama-sama dengan kami, Permata GBKP Runggun Denpasar. Terima kasih kami ucapkan buat semua pelayananndu. Kiranya pelayananndu bisa menjadi berkat untuk kita semua. Dan kami juga mengucapkan selamat untuk Kak Pendeta di tempat pelayanan yang baru. Kiranya bisa kamu memberikan berkat juga di tempat yang baru. Kami juga mau minta maaf, baik secara pribadi ataupun lembaga Permata, apabila selama kami melayani di GBKP Runggun Denpasar, kami ada melakukan kesalahan ataupun perbuatan kami yang tidak sesuai dengan apa yang kami harapkan, kami minta maaf. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih dan semoga kam sama Naras juga bisa sehat selalu. Banyak rezekindu. Semangat kam di tempat yang baru, tetap menetapkan protokol kesehatan selama pandemi ini masih ada, Kak. Dan kami akan selalu merindukan kam. Kita nggak boleh lost contact, harus keep in touch di mana pun kam berada dan kami berada. Halo Pendeta, temanku yang selalu merayakan hari ulang tahun bersama. Kurang lebih kita 6 tahun selalu merayakan ulang tahun. Terima kasih Pendeta atas kebersamaan kita selama ini. Dan apabila ada kesalahanku secara pribadi, aku minta maaf. Dan juga apabila ada kesalahan keluarga Pinem dari Ubung, kami juga minta maaf. Dan kami mengucapkan kepada Pendeta, selamat atas terpilihnya menjadi Sekretaris Klasis Bekasi Denpasar. Dan dengan sedih hati kami juga, Pendeta, mengucapkan kepada Pendeta selamat bertugas di tempat yang baru di Gereja GBKP Graha Harapan. Pendeta, maafkan kesalahan kami dan juga Naras, maafkan kesalahan kami, dan kiranya di dalam pelayanan Pendeta ke depannya, Tuhan Yesus memberkati. Salam dari kami, keluarga Pinem, untuk Pendeta dan Naras. Selamat melayani di tempat yang baru. Jangan lupakan kami ya, Pendeta dan Naras. Tuhan Yesus memberkati. Kesan ras pesan man Pendeta Elikasna Beru Purba ras Naras. Pertama-tama, bujur i bas pelayananndu selama enda i GBKP Runggun Denpasar Bali, ras selamat bertugas i bas ingan si mbaru. Kesan man Pendeta e me, Pendetanta pang erban keputusen si sulit guna kiniulin Runggun. Kesan untuk Naras, Naras teridah serta mendukung pelayanan Pendeta. Pesan untuk Pendeta ras Naras, tetaplah megenggeng ras setia i bas pelayanan gia mbue tantangen si rehna i bas diri pribadi ras luar pribadi. Dibata si masu-masu, salam dari Jember. Mejuah-juah. Ya, mejuah-juah Pendeta, enda aku Bapa Jedo, ngucapken bujur melala i bas pelayananndu sedekah enda i GBKP Runggun Denpasar, bage pe man kami sekeluarga, bage pe ucapken kami selamat man Pandita enggo itempatken ku Jakarta, Graha Harapan, bage pe untuk ku sekretaris i bas klasis. Selamat melayani, selamat menjadi berkat i bas ingan si mbaru. Tuhan Dibata si masu-masu Pendeta i bas pelayanan si ku lebe wari, gelah erlala kalak si ndatken berkat. Bage pe man Naras tetap setia untuk mendampingi Pandita i bas pelayananna, segelah pendampingan si ibereken Naras i bas pelayanan Pendeta banci erbahan pelayanan Pendeta semakin besar lagi, semakin melala kalak si ndatken pasu-pasu i bas kata Dibata si pesehken Pandita. Bujur, enda i bas kami nari, i bas aku nari, kurang lebihna sentabi kami. Bujur melala, Tuhan Yesus si masu-masu. Shalom. Shalom. Kami dari keluarga Diaken Bapak Cido Pinem mau mengucapkan banyak-banyak terima kasih untuk Pendeta dan Naras selama pelayanan di GBKP Denpasar. Selamat melayani di tempat yang baru, Pendeta. Tetap menjadi berkat, tetap semangat, dan tetap kita keep kontak. Terima kasih, Pendeta. Selamat bertugas di tempat yang baru ya, Mami, ya, Mama. Tuhan Yesus memberkati. Pendeta dan Naras yang kami sayangi, kami dari keluarga Barus mergana mengucapkan selamat melanjutkan pelayanan di Graha Harapan. Tuhan Yesus si masu-masu. Mejuah-juah kita kerina. Mejuah-juah, Bibi Pendeta, bage pe kira Naras. Sehat kam duana, pasu-pasu Dibata, i ja pe kam tugas. Arepen kami, ula kam lupa kami i bali enda. Totoken kami, gelah pagi banci denga kita jumpa. Totoken kami, gelah pagi banci denga kita jumpa. I bas kami nari, Putri Dela Dewa Diko, mejuah-juah kita kerina. Shalom, Bibi, selamat siang. Ini ada Mama, Bri, dan Ben. Bibi, makasih banyak ya atas pelayanannya buat kami sekeluarga selama ini, selama di Bali. Terutama selalu mendoakan kesehatan Bri dan Mama, juga Abang Ben. Makasih, Bibi, juga pekerjaan Papa dan kakak-kakak semua. Bujur melala, Bi, ya. Semoga di tempat yang baru, Bibi juga selalu sehat sama Pak Naras. Keep in touch, okay? Show your tongue, okay? Kiss. Give a kiss. Mwah. See you. Bye-bye, Bi. God bless you. God bless us all. Bye-bye, Bi. Mejuah-juah. Selamat man pendeta ras naras kami di tempat yang baru. Terima kasih atas pelayanan selama di Bali. Sehat-sehat, sukses, dan Tuhan memberkati. Sampai bertemu kembali, Pendeta. Halo, mejuah-juah, kami keluarga besar Pertua Bapak Brenda Meliala mengucapkan beribu-ribu banyak terima kasih buat pendeta kami, Erli Kasna Beru Purba, begitu juga dengan Naras yang selama 5 tahun sudah melayani dengan baik di gereja GBKP Runggun Denpasar. Dan kami atas nama keluarga mengucapkan terima kasih banyak yang sudah meluangkan waktunya beberapa tahun ini, baik di gereja, begitu juga di keluarga kami. Terima kasih banyak, dan di tempat yang baru nanti, pendeta juga melayani lebih baik lagi dan selalu ingat kami di Denpasar ini. Dan di sini kami hanya berdua, tidak ikut dengan anak-anak. Jadi, Brenta dan Jile juga mengucapkan terima kasih banyak buat pendeta dan Naras juga. Dan kami jangan juga lupa selalu mendoakan kami yang ada di Denpasar. Dan kami juga nanti kalau ada yang berkunjung ke Jakarta, kami juga terbuka pintundu untuk kami yang ada di Bali ini. Dan terima kasih banyak, Pendeta, terima kasih banyak, Naras. Bujur. mejuah-juah man pendeta kami ras naras kami i Gereja GBKP Runggun Denpasar. Kami keluarga Terang Malem Perangin-angin ras nande tengah-tengah jabu, Devi Beru Tarigan, ras pe anak kami si galang, Louis Perangin-angin, ras anak kami si kitik, Ersinalsal Beru Perangin-angin, ngataken bujur melala bas kerina pelayanenndu bas kam melayani i Gereja GBKP Denpasar. I ja enggo ka pernah isempatkenndu, sehkenndu ku rumah kami i Negara guna ertoto man kami. E maka bujur melala kataken kami man bandu. Bujur melala, Bu Pendeta, bujur melala ras naras. E maka ku ja pe pagi kam tugas ras pe pelayanenndu, Dibata si masu-masu, gelah banci erdalan ermehuli, ras pe erdalan bage si isuraken Tuhan saja. Mejuah-juah kita kerina i ja pe kita ringan. Bujur. Ya, i bas kesempatan enda pe kami sada keluarga ngataken bujur. Iya, ngataken bujur. Terlebih i bas wari sendah, perpisahan ras pendeta, kami pe la banci ikut bergabung. Tapi arah video enda ate kami nehken man bandu, pendeta sekeluarga, bujur melala i bas pelayanenndu selama kebersamaan kita di GBKP Denpasar. Enggo melala banci idatken kami arah kiniteken-kiniteken si enggo isuankenndu man kami, khususnya man kami sekeluarga. Bujur ras tek kami i bas ingan si mbaru pe tetap kam melayani dengan maksimal, ras terpuji pe gelar Tuhan arah kerina pelayananndu. Bujur. Sampai bertemu kembali, Pendeta. Bujur. Mejuah-juah. Damai. Tuhan memberkati. Tuhan Yesus memberkati. Dadah. Tuhan Yesus memberkati. Tuhan Yesus memberkati. Yesus memberkati. Tuhan Yesus memberkati. Dadah. Tuhan Yesus memberkati. Dadah. Bujur. See you very soon, kakak abang. Tuhan memberkati. Bujur. Mejuah-juah. Tuhan Yesus memberkati. Bujur. Ya, Tuhan memberkati kita semua. Bujur. Bujur. Tuhan Yesus memberkati. Selamat menunaikan tugas yang baru di tempat yang baru. Bujur. Terima kasih. Dadah. Mejuah-juah kita kerina. Dadah. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina.